Ro ta cooker sina ka jep jong um. Ban le to ka pe jong um. Kei hin mi ka ngailu in. I bol a i bol kalsi chu hi nge, chu chu mana chu ka film chu a hit ne. A ka lak e ka ti nei pon hi jong le kei jong jil nei lou khat ka nei hi jeh a chu ka level best a chu ken jong. A hoina thei chan ding ka dei jeh a chu ka na bol jong um ahin na. Ni a mi ho vang chu na mon ke na tin, cooker sin ni ho jong chun, ana kihet uvin lang, a to kipe ho jong chun, ana he uvin lang, jat jat hi kitu ji hi in. Yo, Pathen in damna eipeh uva le tun jong, Hoikim Media jong tuni lhan ani ne khom uvin na. Ama jong hung lhung tan, kei vang chun cameraman adang ka dei poi ka tina vang chu ahi poi. Kei hin atam chu jouse a hi eiti a pat a hi Meitei ka nei khat ahin separate room, computer room ka na nei a na. Cha chu hi cameraman, editing, tua Moinu Kipgen tho jouse khu abon a. Kei ka kipat til nei ngai ding mina pat na a latest chan gei chu cameraman, editor Meitei ka na man ahin. Hoikim Media to hin vang, vel thum ha, vel li ha khat ka kipun khom han tan na. Ama, midang chu them mo ka ti poi, them soh kei in, mihem themna hi, ipi ti kisei dem, jat chom chi hin na. Khat lighting langa them jong um in, khat angle langa them jong um in, khat ahilou le focus langa, lens langa, adu da chu tamtah um in chu chu kisei chin jou pon tin na. Hoikim Media jong them ka sa mama jing, ama hung lut le, tuni lha chu birthday party ka jao khom u le. Party kiti le ju ka don pouve. Birthday an ne khom Cafe Eureka te na hin, ka nei uvin. Na chanu birthday. Magun ka mu chun surprise ka hin kei hi YouTube channel jong khu aman abon a ei handle pi nalai hi in na. Ama ka mu a kon chun shooting hi a tha pen ka tha hung nom in. Ini ti ma ka dana jouse jong chu tua hin in ti mu la ka nop di ta. Ka nop di ta Hoikim Media jong hung lhung tan. Pathen in phasah le, eiti ni kipun khom kha nailou hin, album hihen lang, ipi pi na neocha hijongle, film hihen lang, ipi hijongle na, nang pan na thei um a jongle, i pan khom diu, i kitho khom khom diu hin tin, ka kipah e, tuni ka nao nang toh ka kimuto jong, kipa thu ka sei in, achaina pen a, ka seinom chu mihem chu kibang lou ahi e na. Thisan chu san soh kei jongle lunggel kibang lou. Lim le mel jong chom cheh a kibah louna kinei soh kei hin mihem cheh kei jongle. Mi kah khat hin, tulai actor actress athah ho hi, akihalit sah uve alui ho, Pauline ho, Boichung ho, James Kai ho, Jason ho, kihoupi nom in athah ho hi, a ego asang e ti ho jong akija in. Henge, mi jouse chu nahi lou mai thei uve. Khat a kona jong chu hi mai thei he. I paocham toh a som jun che kiti, mi tamtah gih khom la chu khat in jun che le, chite na gih ho chu som jun che he kiti tabang khat jong ana um in na. Hiche hi, ama chat, ama chat kati poi. Artist ho hi min na um chan u an vet pan ahi tai na. Ajeh chu public figure nahung hi pan u tai kiti tante. Nahi nai pouve kati lou, nahi u hin. Nou Pauline ho, nou Boichung ho, senior artist. Amaho sang senior tamtah um kit he, henu Neilotam ho. Ahilou le kei tun, ka hene ka cool e ti jong le kei sanga, kin jong ka jabol dinga Lompu Letthang Doungel na. Director lui, kum 10 kilungset le li jan film nop tah tah hin podoh kei sanga ha them a them jabol dinga lom, ipi ti kisei dem, Jinkung kiti tante, Oja kiti na Meitei pao hi kit in. Guru kiti ti na Kol pao le Meitei pao kihei kit in na. Ka Jinkung ka jabol dinga lom, director jong tamtah um in. Khang kikhel a chu aban ban a chu hung kichal ahi in na. Chia chu tua hi, nu hin Nou Pauline ho nung nan sun u hin. Nou Pauline ho themkhat hung hen jep le, hung thanom lou mai thei u ajeh chu, art hi ho dinga kibah na hi thei lou jeh a chu min aman jong restaurant ho kihon a bol thei thei abol le hin. Chuvang a chu album film angai kati na hi poi. Amaho ban chat a hin ho nahung hi diu, nu jong nahung hen tiu le khang kiti chu aban ban a hung kisep ahi in na. Chutabang a kiletsah e ti ho loi hi, junior artist ho hin itabang in, mi houpi hen lang, hile min, ipi ti nagel diu vem nangma deisah dan. Hiche hi na, amaho khang kikhel kiti le. Ipi ham, nangho phat jou ahi, na, Pauline ho, aphat chu ahi nalai ve ahi vang a chu, ipi ham, kum le lha tahsa hung kikhat na le. Chutabang a khu, mipin, athah beh tabang a, ipi ham, build up, build up kiti le, ahi he. Tua hi, ipi ham, athah ngan hita chu. Aman chu, shooting ikhat jong le. Nangho, U Chingboi ho, Pauline ho, alhangpi a, direction lang ahilou le na. Abol ta chu. Hiche chu, amahon, alui ho toh tekah a ikhat avai le, khang kikhel chu, amipi jong kikhel hi chu. Mihem lunggel jong kikhel chu la. Alou thei lou. Nangho phat lai te le, U Pauline ho ikhat lai chu, mipi jong pha hi na toh. Min, mi ja dan hi na toh na. Kati dan chu mi, kei khat na jong hi pon na. Kei hi, Midang vang kahe poi na, akiletsah chu um na ve ta. Um na um lou mai thei, mihem lunggel hi chu la na. Ipi ong, i khut do ho bon kiletsah thei le eiho lah hi. Um na chu kati, kiletsah tin helou. Ipi ham, kei vang chu le. Ka kiletsah poi na. Mi na chu i lunggel a khu ka la khun. Hoilai ham ipi ham min thusi khat se kiletsah na um thei hi. I thil, ka film tho jeh a chu kiletsah na pa chu kigel e pon mihem khat kichu la na mihem film tho na, shooting bol jeh a kiletsah chu kei chu bol thei lou i chu film shooting ka bol jeh a na kithem hi ong la min, ka mel ahe na min ka min, ka min asei a ka min ajah pa thupi ka sa ka kipa hin na. Min i ngailut pa khu thupi ka sa min i ngailut na le. Mi noiya kithol jing ka hi, mi noiya kithol che na. Ahivang a chu min ka chunga lungthim sian gel lai le. Mi sanga sit gel thei che ka hin na. Ka lungthim a sit ke nai le chun. Koi, phem, short video ka ve doh in. Ipi ga sei ham o. Koi sanga jin sanga neo ke po, neo pek la ka len chap, ka len chap te pa bang a ho. Phem min. Sanga lin hi jong le, sanga lin in sanga neo ja dan het lou a, hou dan het lou a le kei jong ka sanga lin ten ka ja thei pon na. Ei chu, mihem, nangin mi akiletsah na ti chu na, am na chu. Na hou dan hou dih lou hi mai thei na. Ei chu, mihem khat i houpi nom a na. Ipi ham, i ngaisang ham ahilou le. I hou nom jam a, mi khat chu i hou nom tah tah le chun. I text a le chun. An reply teitei na ding a hou. I thusei pa chu a sweet na thei chan a. Kitha, chu. Chu pa ngai chu. Ti chu. I khat teitei hen ti nei lou a na. Eiho hi. Kei kah kah le chu ahi shooting ka bol kha kiseh ka ti ji chu. Ipi ham. Mi bol phat pa, pachatna um lou. Bol phat ijat ka neo le, iti le se khat an bol doh e, i setna chu, tuhin thil khat bang, tu bang hin, lai, gas khat a kitum hen lang hile. Ima mi a le, ju don hen le, a jet skit in diu, chu ta bang na, imi te hin. Chu hin, eiho, ipi ham, eiho hi mi, ka kineo sa sa, mi lungthim kihe thei lang hile. Neo nung ham ka kiti lang hile, mi kipah den na, eiho hi, eimi te hi. Mi khat in lim i kikap pi nom ei vang a chu. He, lim kikap te na, he o he nao lim kikap te ti di chu. Ipi ham, kiletsah na lai chu, chang te sei nom lou ta bang na lai ho hi. Chi ta bang hoi chu. I context chu na, hahsa pat ahin, i kihounan hi achaina pen ding in ti chu hilchetna khat hin nei leng. Khat le, khu achaina ga sei lang na. Min sei lai le, akibol te an ti che ke mai thei na. Mihem khat in, ei jong i ja han na, i ti le. Ken jong, tua hi nang respect ta ka bol a le, i van i nuisi thei de ong. Na, ka respect na ka ja na ka, ipi ham. Alang khat a sei ding a chu kei chu film lang lunglut lou mong mong kahi jong le, ka sanga len hina hina jal a chu kan respect le, okay chu lam a chu na. Hello. Sanga len i ja dan, i ja ta i go a le, ko ham nuisi ta i ho te te te. Chi chu ahin na. Mi na ja bol a na. Mi ahina bang, ahina di bang a na ho a le. Koi ham kiletsah. Chuchu hin na. Sapten give respect and take respect ati hin na. Hiche thu hi achaina pen in ga hilchen ing kati hi leng. Keima conception in ga sei te di leng. Akiletsah ati ho hi kin, actor actress ahi mana kiletsah ding in ka gingcha poi na. Umchan ji public in i het lou ji hoi kati nom e. Ajeh chu kei jong ja bol ding a chu lom kahi poi. Vet a ding a chu mi smart jong kahi poi. Ahilou le ka mel jong hoi poi, neo khat kahi, nuisi si thei chu kahi nai na. Ahivangin in jong na sei ta bang a chu mi na ja bol a le koi ham nang na nuisi di na. Kei vang chun koima cha nuisi na jong ka nei poi. Ahivang a mi ahung lunghan na thei khat chu eiho dih dih hin actor actress hi mana i ngaisang mana an reason a mi kimo phone phone. Ahilou le mi aha suboi numei dih dih hi ahel tabang a bol ding, akul kul ding, a entertain a le kihop kit ding. Itiham khat asei tuh ma le akiletsah e film album atho man in tina. Pasal ding a hi themkhat nop jep nalai hi in na. Numei ho hi kavet a le, a la hung lut ho hi vet a le, lungset um tah hi. Hoitah a houpi le pasal chun as kakingai e mi masanga. Kahoupi le niseh nahoupi ti kiphatseina nei kit ding. Ahoupi nom behseh e ang le, ei, dan dan a. Huche album themkhat film a katho le, akiletsah e na. Numei ho hi lungset um tah hin hiche chun public in ihet them diu chu. A reason bei a jong mi ipi ti jong kimo kol kol ding ham mo. Kei ajeh neilou a, sei ding neilou a mi ka kol ngailou ahi. Ajeh chu, i boring man a mi mo kol kol ti jong chu hithei lou, min aman ipi ibol ham, ipi natoh pat ham, ahilou le a family mood off ham, ahilou le ama personal mood on ham, off ham ti chu mi kium kom lou a kihe thei lou hin na. Kei vang chun shooting ding um a le, shooting hiche ni a hin na on thei dem mo ta, schedule kipe to a le hithei le makeup artist ipi ipi line ka la chu soh kei le, akon le, ka remind kit na, example, Friday di tabang le, Wednesday lah dunga, von ho hiche che ngai chan kisuhtup mute, aphat chan hiti ti, kisuhtup na mun ti le kichai jing hin. A reason bei i kihetpi lou khat na, mi a kol kol jing hin jo ka sei ta chu la. Na Shaktiman a lei hung pon kiti ho ve. A gari neo tah ba ban kine le in gap la la Shaktiman ka pa ama koma chu, nikho tha ka kilo de ham na. Kipa um in mi no. I kihoulimna hon kiti tante tuni chu suddenly, a kitim tu jong hi pon Gladys birthday a i kisuhtup hon le i huchan in anom in na. I lunglut nau jong akibang in, i lunglut nau Pathen in phat khat le in vom khom kit utin, nangho jong kei jong ka tehset kai. Ka tehset a tenggol ka kiphut kai, nangho jong direction khat le ni beh in kipun khom utin. Ahivang i hung kipun khom ti lou, upa nu hi ahansan e, akhoh e ti vang in hetpi in lang. Eini, alangpi khat a kati chu, asetna, aphatna ka sei pon. Nang hi na ka het ahi tan, ajeh chu, shooting i bol khom lou vang a chu, api ha hung kipol na. Mi lungtam ka hin na, mi hanse ka hi. Ahi ta min mo han han hin ti hi. Achai nang ka sei na pa na chu na. Ajo ka sei ban pa chu, mi respect bol ding kati pa chu, actor actress ahi mana chu respect pa ho kati hi pon na. Sap le leng ho kichu dan kati hi pon na. Hitai normal a kigel ding na. Ipi ham ahivang a chu, hiche pa ho mi khat na, mihem khat le mihem khat hina pa hi. Na sopi, na u, na nao, na ham, na pao kibahpi hina jal in. Pasal khat ni nong, pasal khat le pasal khat i kihou phat le khun. Kihou dan het ngai su ti lou le. Koi ha, pasal khat noi a, kei ka hat mo e, koiman give up lou jal a pasal le pasal. Koiman numei khat jong chun, numei khat jong chun pasal, numei le pasal kikah a gap um chu um nan chu i dom a hin lang koi jong le na. Chuchu hin, kiletsahna thu a ka sei pon. Kei vang chu le, ima ka hil lou vangin mi in hou hi, ama hal hul jin na, kei social media ka kipe vang hi, ipi ham, tekah vang a YouTube ahilou le, Instagram bou atham jong helou, min message ho ka vet jin na. Tao kah le ning kiletsah ti jeh vang a chu ka vet jin kei, kei khat dungjui a ho. Masa chu mi ka mo ho le khat banga, ipi ham kah le hon, mi chunga kilunghang thei lou hin na, hi kha ngai lou. Eima le eima hi, kisulunghang hang jing chu a. Chuja hi mi message ka ve jin, an non hi le. Hiche nu hiche pa hin, eiho pe nom mong mong e, ngailui ka ti ho ka reply ho te lou le. Panna bei a, hi, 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 kiti ho chu, hi, min hi ti mana hi mo ti ti le ngol ki kit tabang hin na. Kei vang chu, hiche bang chu dinmun kei na ka kum atam vang, min hi ti le hello ti le aban kipat le aban dung chu mo chal chal kei na. Ai ti jai pi lhing thei lou kei. Ai piang le, thu hi ga sei kei na hi le hin. I pu na jal a hi chu tam social media sei kei na le khat in, ipi jeh a min chen sei ding ti koima khol kit hi ve ta. A direct an min an judge kit hi sita bang hi ve na. Chai kei i kum le i lhan nong tu lou, thusei jong kihe lou na. A kha tan i che lai a pat le, a cheina le pat na jong kisei tu thei lou ya. Sei tu ji lou. Ai, ipi le, ei vlog hi jong le nam na chai, chang ma ga kimo ho. Gamtin thu kisei khom hi chan. Nangho toh i kimu uva tai, i kihou khom jiu tile tai, chu lang thu i sei phat lang, kiphat lam jin na. Ahi chu, nangho, mi jouse, mi lah lhat a, ipi jouse, experience nei ven thu khat, ga kisei khel hen lang ahilou le, ipi ham, ga kihetsah ti dem. Ei experience ho jong hi, i hetna ho, i tu ho jong hi, nangho bol khel ho, nangho bol khel ho toh kiti thei nailou chu ahi chu. Nangho chu kipum phah lou hin na. Phah lou tim lou pi a kijil til toh kisei vang a. Nangho 20 plus ho bep le keiho 40 plus bep chu. Val chu kidam thei hen la, ana kim a jene le isa li ho toh khat dia. Nangho jong experience tamtah nei puma chu hung kalson nalai ding ahi uvin na. Koi le, tu khat, ga kasei, kasei na ang lom lou ka kigu um na ding hilou. Social media hi, ken tu khat a kamu khat jin na, koi jong chu sei dau ten, ahivang thil hi, akituh tuh, kibol le kati chu, imang kilou, khat in kalim a post chu, asin gel hi ve tang, asei khat le, ahivangin, thil hi mi lim ni hung kikoi, compare lou, compare ding toh compare lou ding hung ki compare ji chu. Tekah banga tu janga, asei na kasei lou, uva sin, U Boichung Lettenchung toh kalim an koi kah chu. Koi joh na ngaisang am? Compare ding hilou chu. Ahi chu compare ding ngai jong kilom, hithei mong mong lou chu. Ama toh chun ahi chu ka senior kiti jongle, kei chunga senior khu, U Boichung ho toh i kikah khu dan thum langa um chu. Ama noiya tile, a seniority dungjuiya hena, che, a film langa lut lou hin, ahet them lou jeh khat in na. Tekah ding le tekah lou ding, het lou ding. Itobang in kinasa hen lang, kinasa hih jongle, amaho toh te dinga chu eiho kah chu, hitia hi ki um ahin na. Hiche hi, ipi ti sem chu ho, hitia social media khat hitia hi tekah lou lou ding bi an tekah phat le khun. Kinel kalna um ji. Ei imu da ji chu. Comment ho jong asim ji jongle khun na. Chu asia kasei pon na. Tile a stage dungjuiya um ahin na. Til chu ka khut jong hitia koi le kitoh in hitia koi le chilang sang ja tete, chuti bang chu het them ngai na. Na chu. Asia kasei pon na. Dih mong mong. Senior khat toh hung kitekah chu, hung jachat um hi chu, iti kiphah ding na. Boichung ho dinga hung jachat um chu. Ahung kipan til kiti nuisat na hilou in tin na. Hiche pa khu hin, itobang in, kinasat sah an lang, ka thi me te jong lang, khup in kha khal thei lou, chule chuti bang ahin na. Henge Vasi lungset tah in mi nou in jong seitan. Elo, ama kati chu na, tu ama vang chu, ama vang chu khohsa pon. Ama vang chun khohsa pon ta ama chu kei te direct kihou ji kahin na. Vasi mi nou hin asia sei hi pon na. Amin jong toh na sei. High level hi chu. Senior hi phat na chu. En kipha jo, hi chu amaho kom a, amaho kom, U Paulin ho kom, khat a, ahetnau kilah hi chu. Kithu hi chu ne. U Paulin chi, elo nao kom a na. Hiche hi ti kibol le, kiti khat toh, hung kitekah phat le khun. Eia dinga jum um jachat um na. Henge Vasi chi ji chun, social media min toh na na sei ji tan. Mi lu tan te hi ne ti jong um in na. Mi lu jong nei tanpi hih uvin lang. Nungah nu kidong thei he, chu hala hin. Nungah thu kisei thei he, akidong thei he. Chi chu, mi lu jong nei tanpi hih uvin lang, khat jong nei happi hih uvin. Kei a jong abol e, Vasi chun kei toh, Paul jinu, Paul teni marriage nia chu, keini lim a koi koma langkhat a chu, Paulin toh Jessica koi hin. Hoiche na ngaisang jo ma tin na. Nop ji lou he chu khu ei gel dinga jong. Sei dan pa chu na. Langkhat a chu U Paulin toh U Boichung na. Lettenchung toh U Paulin chu frame khat a koi na. Koi na ngaisang jo um tele hithei chu. Hichong chu dihchat a sei dinga bol lou di chu. Adi chu Paulin ngaisang jong achom um, Boichung ngaisang jong achom um. Imalou thei khat a kinahna be be, eimi te topic silly thing sa jong khat in khat kina le hin na. Pa chu kati na. A station kibang chu la mani chu. Amna chu kati na. Chuti bang ahi a chu. Aya, hulang pe khat hung kitekah phat le, ama dinga jong, asuhsah vela, cho tapo ta tina thei di tabang. Asi gel lou di khat in jong asi gel thei. A Boichung ho chun gel hih ve ta hi jong le na, public a kinel ho hin. Ipi le kipa min ka nao kimuto kit ji ji tin, tuni surprise meeting. Thank you so much, Gladys Cafe, for the birthday party. Ka kipah e, vlog chan in chai taute.